Vaat tämmöselle avaaville eräseekä ikkagi tähtishetki, siis loen ka Flora alkuosissa mängijat ette ja Jaarman lykkäs väli mängu. Oleksin kästi taga, söödab karistulasse sisse ja seal on juba esimene värav. 30 sekundit mängitud, Flora koosseisu pole veel ette lugeda jõudnudki, aga siin siis Lisette Tammik, sünnipäeva laps. Kõigest poole minuti järel viib Flora 1-0 juhtima. Nõrgavõitusööt jõuab Tammikule kohale, Tammik ja Lillemäe seal kombineerivalt. Lillemäe tuleb ise kahe kalavlase vahelt läbi ja lööb ja päris ohtlikult keerutas kaua. Jubiler Tammik palliga. Vahetab äärt väga hästi siin Paltsile, kellel on palju ruumi. Ja Palts sätib endale palli ette, aga lööb siis üle värava. Ja siin esimese minuti väravale pole lisa tulnud. Ja nüüd Kalev jälle halvasti mängib oma väravalt ja Tammik lööb ja Lätti ja Lätist põrkab sinna. Järgmises olukorras karistuslöögiks valmis Teern on ka palli taga. Kas Tammik vasakuga või Teern paremaga? Ja ikkagi Tammik lööb ja müüri kõrvalt keerutas. Jätku ei tulnud, aga nüüd Teern väliga. Kurg on kaotamas söötu kõrvale. Teern tundub, et läheb ise löögile ja lahti mängima ja Tammik sai palli Lätti lüüa. Et nüüd viimasel ajal on Jürna kõik pallid pikalt ette löönud ja nüüd Lillemäe lööb peale ja Jürna püüab. Nüüd Flora rünnak tulemas. Volkov tõstab palli kasti ja seal on päris ohtlik, aga ja no peaaegu kõik läksid ette, ainult siis Rasmussen jäi taha oma keskringi. Aga Saar proovib ise üllatada. Kalevi kaitse ja poolkaitse vahel on suur aukuna. Poolkaitsed läksid enne kõrgesse pressingusse. Nüüd Lillemäe mängib seal Fjodorovast mööda ja tuleb link appi blokeerima. Nüüd Tammik ja uuesti blokeeriti see. Flooraga liitus. Ja nüüd Panova kaugelt ja päris. Viktoria Vihman ja platsimängijatest Helina Tarkmäel, Maarja Saulep, Anastasia Ivanova, Kaisa Triinarike. Vaatame selle rünnaku ära. Tammikule tõstetakse, link läheb selga ja tuleb penalti. Nii et sünnipäeval ops Tammik, kes värava lõi selles mängus, teenib ka nüüd penalti. Kuuest sel hooajal penalteid naiste meistriliigas. Ja tuleb 7-7 ka. Ja Tern kindlustab oma kohta. Meistriliiga parima väravakütina 25. värav selle hooajal, kellelgi teisel pole 20. Rõhuvõitluse Fjodorova vastu. Tammikul on palju jooksuruumi, Tammikul on väga palju jooksuruumi ja Tammik tuleb ja läheb löögile ka lõpuks. Ja see nüüd praegu raske ennustada, kes täpselt välja võetakse. Nüüd kaugelt löök ja see Smirnova esimene puude on päris hea ja see leiab Valgeväli üles ja Valgeväli tõstab! Ja palli ja pall kasti ja selle räämet lõikab vahelt ja no järsku on tulnud elu siia. Flora väravalla ka ainult kaugelt virutab Vilipu. Vabandust, Saar oli see, kes ei ulatanud pallini ja nüüd Lillemäe ja Lillemäe leiab Terni üles ja Terni löök. Löögid seal järjest blokeeriti. Vasakul äärel sõidab edasi Tern ja paneb palli värava ette ja Saar peaga ja 3-0. Keter Saar 86. minutil peaga Terni tsenderdusest ja kuigi endiselt praeguse seisuga Flora Kalevi omavahel. Viimane minut normaalajast käib. Nurgalöök Floral, kasti pall ja sinna Jürna ei küündi, aga kuidagi moodi suule realiseeris Kristina Tern ja Terni tsenderdusest Keter Saar lõi siis 3-0, nii et Flora kasvatab oma eduseisu tabeli tipus 16. punktile.